دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا. Сан метта шу хӀора дӀахӀоьттича, хӀо метте тӀехь хьаэца и Къуръан. Ас доссийна дац иза, ас яздина дац иза. Хьаэца пайхамар дош, сан багара арадаьлла дац иза. 1400 шо хьалха пайхамар багара арадаьлла дешнаш ду уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьара заман чохь цхьа тегарий хир бу. Шайн тӀехууш хила йолчу хӀуманна тӀе а хевшина, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, вайн де яц. Маьждиг берте хьабогӀур бу уьш. Со Далла сужуде воьдуш ву маьждиг чу. Хьо маьрша дӀагӀо. Валлахи, хир бу церан хӀусамнаной, накха гуш хир ма бу церан хӀусамнаной. Аша бехк ма билла, элчано иштта хьаэлла-кх иза. Букъ гуш хир ма бу уьш. ОхьатаьӀча массо а хӀума гур ма ю хьуна церан. Валлахи, дац эцу нехан Ӏибадат ша къобалдийр, боху Дала. Ша къобалдийр дац, вай гор жоьхуш ду вай. Мичахь бу бусулба бат тӀебеана хила болуш болу фарз беттан лерам мичахь бу? Базар довлий вай? Хьовсий вай, мел чӀогӀа лерам беш бу вай беттан? Тахана ас хала кхиийна хила волуш волу сан доьзалхо. Маьттаза духар а доьхна, хьан боьхачунна Ӏеха а вина, сан доьзалхо сан карара а ваьккхина, дерг сацамчун цунна чу а диллина, ас кхиийна хила волуш волу сан кӀант иза боьхачунна дӀавигча, со муха хьан веза тӀаккха? Вай кхоьллинчу АллахӀ Дела вур бу оцу боьхачуннаш вай кӀентий хӀаллакбеш. Керта нус еанехь, эцу кӀанто цунна, цунна зуда ю иза, шу нус хиларх, цунна зуда ю иза. Цо фарз духар тӀедохабахьа, тӀедохийша иза, монашкийн духар дацара иза, цунна Дела реза хиларе. Деле ваӀда доьссина, Деле Къуръан лар дац и монашкийн духар. Бусулбанех юьхь йора иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь кхин Ӏаш волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Дала шен хьокъехь Жабраил-малик доссийна, Къуръан аят доссийна, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа ваьллачу хенахь, чоьхьа яьллачу хенахь, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьхна дуццу бетар хилла, юкъ хӀун хилла цунна тӀеоьхна. Гатам боцуш меттиг гинчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ берзийна цунна, вайна дукха везаш хила волуш волу, цо хьадеана хила долуш долу дин тӀаьхьа дезаш ду-кх вай. Элчано букъ берзийна цунна. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Асма, там болуш дац хьуна бусулба дин чохь, хӀокху бараме хьо хьалакхеттинчул тӀаьхьа, хӀара юьхь, хӀара ши куьг доцург хьан гайта бакъо яц хьуна. Хьайна маттов АллахӀ Далла горгӀур ю хьо, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю хьо бохуш. ВаллахӀи, хьан Ӏибадат къобалдер дац хьуна». СубхьаналлахӀ! Доккха ирча хьал ду вайн тӀехӀоьттинарг. Кхайкхар ду шуьга, хӀай бусулба вежарий! Шайн ницкъ кхочуш балахь, уггар хьалха шайн хӀусамнаношна тӀера, тӀаккха шайн йижаршна тӀера дӀадуьйлалахьара вай. Вай нано вай дайшна карахь бу. Цаьрга хӀума олийла дац вай, ницкъ хӀума дойтийла дац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан багара хьадаьлла дош ду шуна иза. Шуьга уьш ладугӀуш бацахь, فاضربوهن, шаьш къонахий дуй гойтуш, еттийша царна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ловзабейша уьш. Виъ стаг жоьжахати вуьгу цхьана зудчо, виъ стаг шен да вуьгу, шен хьоме ву бохуш волу, ден махьар лазийча, даззане бӀаьргара хи баьӀ оьхуш долу йоӀ ю иза. Шен ваша а вуьгу цо, шен цӀийнда вуьгу цо, шен кӀант вуьгу цо. СубхьаналлахӀ, цуьнгара богӀуш болу пайда и бу-кх вайна нагахь санна цунна луъучу кепара барамехь и дӀайолчу хилахь. الرجال قوامون على النساء ма боху Дала Къуръан чохь, шу борш ду аьлла кхоьллина ду ас, оцу зударшна тӀехӀиттийна иштта къам ду ша шу кхоьллина. Оцу зударшна ма дикийтийша шаьш жоьжахати чу, боху Дала. Шен кхоьллинчу Дела вара, шу чуьра ара йолуш йиш елахь. Хаза аьлча и кхеташ яцахь, тохьа гор яхийтийша иза. ГӀаттадайша ислам дин хьал. Ма хьешийтийша цаьрга Дала шайна елла хила йолчу хазаллица. СубхьаналлахӀ, тӀехь ма ду иза. ХӀуьрххо шу уьйш тахана араяьлча, я шун хӀусамнана, я сан хӀусамнана иштта араяьлча, соьгара лалур дац кхечу кӀант тӀе а вахана цуьнга, мел даьлла къамел деш хилча. Цхьаъ гӀа ца лохуьйтур дац иштта соьга лалур ду алий. И къамел дойтархьама бен уьш арабовлуш ма бац иштта бовлуш берш. Шайн кхоьллинчу Делора гӀо дахьара аша бусалба дин дӀахӀиттош. И духар тӀедоха хьийзош хила болуш болу зударшка ма доха бохуш, дуьхьал а ма довлахьара шу. ВаллахӀи, хала кхобуш хила долуш долу марха, гӀарт, гор ма бохуьйту цара, а? ТӀехь ма ду иза, субхьаналлахӀ. Далла дуьхьал муха даха дац те вай? Шайн кхоьллинчу Делора шайн чохь долуш долу, тӀисина долуш долу ийман. Шайн хӀусамнанас шу хьешкийра дӀадаккхале хьалха. Дала шайн делла хила долуш долу хаза хьекъал ца ма а даьккхиний, ийман толадахьара аша. Дехар дора шуьга. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора вац со. Шу хӀорах дог лозуш ма ву со. Суна а ма шу хӀорах соьх дог лозуш вуй. ВаллахӀи, ца лаьа шуна, цу цхьаллиг вара цхьаъ шу жоьжахати вай. Дуьгуш ду-кх цара вай эцу чу. Куьйга тӀера Ӏалаца хьан велла, хьо ма волан соьца хӀо метте чу. Ца лууш хьо дуьхьал гӀерташ валахь, хьан велла бохуш паргӀат, ницкъ а ца бо цара шайна вай жоьжахати чу буьгуш. ТӀебелла гӀоьртина вай чу дига гӀерташ бац бела а боьлуш. Вай дуьхьал гӀерташ ду ма хуьллу, уьш бела а боьлуш паргӀат вай эцу жоьжахати чу гӀуш бу. Дехар ду шуьга. Сан дан хӀума дац ма алийша. ВаллахӀи, ду шуьга дан хӀума. Дан ма ду шуьгахь дан хӀума, хӀунда дац шуьга дан хӀума, а? Соьгахь ма ду, шуьгахь ма ду иза. Вай дуьхьал гӀоьртичхьана, жиммал, жиммал вай дуьхьал гӀоьртичхьана. ХӀинца сан хан дӀаяьлла, хан дӀаелла велчхьана. ВаллахӀи, хан ца яьлла. Рицкъ лууш вуй, Далла гор вуш вуй, хан дӀаяьлла яц цунна. Хан дӀаер ю, кийрара ца гӀерта аьлла, Дала хьа а даьккхина, и чолхе лаьтта дӀайижича, тӀаккха ер ю цунна дуьнен тӀера хан дӀа. Кхайкхар бу бусалба нахе, Дала а, пайхамара бохуш хила долуш долу дашна тӀаьхьабазар. Дала шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь и духар цара шайн тӀе латадойла аьлла Дала. И духар тӀе латадойла цара шайн. Мел чӀогӀа катоьхна хьо цаьргара хьадаккхарча, и тӀера хьадер доцуш, эццул тӀе латадойла цара иза. И тӀе латадайтийша цара шайн. ТӀаьхьа дац шуна. ХӀинца и тӀаьхьа дац шуна. Кхана ду, кхана Ӏийча, кхана Ӏийча, лам уллу бохуш аса дӀатеттахь, тӀаккха гуттар а тӀаьхьа хир ду. Ас иштта маьттаза алар, ас иштта чӀогӀа алар, суна къинтӀера довла. Парз мархий бутт бу шуна вайн тӀебеанарг. Цара хӀокхул лерам беш бац шуна иза парз мархий беттан. ВаллахӀи, бац. ХӀокхул кӀозарш а баьхкина. Ӏадар хьажарна хьо цаьрга и тӀех яьлла дӀаяхана, и къакъ аьлла, эр яжий Ӏадар хьажа мел кӀелхьара дӀайолуш яц. 1000 рублей, 2000 рублей доьхуш долу Ӏадар оьций, духар эца аьлча, духар эца ахча дац ца а бохуш. Басарна подарна юкъа бахана шайн дегӀан Дала кхоьллина чӀорта къаьсташ, эццул юкъа бахана бу уьш эцу басарна подарна. Ма гӀерта царна дуьхьал, Делан ваӀда воьссина, Делан Къуръан вур ву и дин, хьеша дуьхьал ваьлла стаг ма ву и дин, и духар тӀе ца духуш дуьхьал ваьлла хила волуш волу стаг. ВаллахӀи, ву дин дуьхьал ваьлла, Делан мостагӀа ма ву иза. Ша ву вац ца хууш. Кхоьллинчу Делора бу-кх. И парз духар тӀедоьхча меллиша шен йоӀе тӀе а вахана, ахь хӀун дай йоӀ? Вайн тӀе а ваьстинарг вац, первый ваьстина ду, хьайн тӀера манашки духар дӀа а даьккхий, хаза дискотеке юьйцучу духар тӀедухар аьлла цунна. Нах стегарий бу-кх, дай бу бохуш берш бу-кх иштта лелаш. Вай хӀокху чохь 100 стаг ву. Вай хӀорамма шен-шен чуьра цхьаъ йиша я хӀусамнана нисдича, субхьаналлахӀ, ма хаза дин денлуш ду-кх вай. БӀаьсса делла гӀа санна. И дан деза вай. Дала ийман лойла вайна и дан. КъинтӀера довла суна иштта аларна. ВаллахӀи, сан метта шу далахьарий, ас и дӀа ца алахь, Дала сан кӀуш кӀелла латта дегор ду-кх суна и ца лаьа. Со латтор ву АллахӀ Дала. Шу санна жижигах бен чкъор дац шуна со. Шу санна кхоьллина адам ду-кх со. Кхин дац шуна соьгахь. Къетане волуш волу цӀеначу АллахӀ Дала уггар хьалха и дӀахӀотто ийман, къонахалла лойла-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.